Já, Loki, það er rúmt eitt ár sem þú tókst við hérna hjá Þór. Hvernig er þetta ár búið að vera? Heyri, það er bara búið að vera rússibana ferð, sko. Það er búið að vera gríðarlega mikla breytingar á leikmannahópnum og hérna bæði sorgir og gleði, sko. Þannig að það er bara allir skallinn. Hver er þetta svona stoltastur af hinga til? Ég er eiginlega stoltastur af því svona að komið svona heildarsvipur á þetta. Veist, við vorum, þegar við byrjuðum, þá vorum við að tala um að það vantaði svolítið svona identity á liðið. Það hefði tapast fyrir einhverjum árum síðan og ég held að svona utan að koma dagalega geta séð mjög fljótt fyrir hverju við stöndum í dag. Svona utavallar, þetta ánægum er það breytingar sem þú hefur náða að koma í, bara í klúbin? Já, það er svo sem sko bara opaslega gott fólk sem er að vinna hérna. Ég vinn mikið með Arnari Geir yfirþjálfara og hérna Reimari framkvæmdastjóra og svona alltaf stjórninni. Þannig að svona smátt og smátt þá er það að hreyfast í bara góða átt og var auðvitað komin ákveðin grunnur. Ég held að sé kannski hérna ráning að vera með yfirþjálfara í fullu starfi. Ég held að það er sannað sér, það hefur gefist rosalega vel fyrir Þór. Þannig að já, það er bara hérna lítur vel út þessi samvinna sem er búin að vera milli mín og stjórnar og framkvæmdastjóra og yfirþjálfara. Þetta tímabil núna 2022, hvernig svona metur það? Ég myndi segja bara sáttur við það. Ekki ánægður en hérna svona eftir á var maður bara sáttur. Það var hérna, við gerðum alveg fullt af mistökum, bara allir, bæði stjórn og ég og þjálfarar og en við náðum svona fljótt að leiðrétta það og svona endanum fundum við hvað við segja, góðan balans á leiði vörn og sókn og í seinni umferðinu þá voruð við bara helviti flottir. Var eitthvað svona líkill að því að ná þessu jafnvægi í liðið? Já, ég held bara að þú veist að hérna leikmenn sem voru að koma inn í þetta sem voru ansi margir og flestir aðeins ungir, þeir bara þurftu tíma og svo þurfti ég líka tíma, ég þurfti að prófa fullt af hlutum. Við spilum þriggja manna vörn sem við lentum í vandræðum með varnarlega séð og hérna bara svona kannski líka hvernig við rekrútuðum liðið. Það tók tíma þegar þú ert ekki með svona einhvern grunn fyrir og vissi ekki hvernig byrjunarliðið væri. Það var miklu erfiðar að finna leikmenn inn í það en svona miðju sumri þegar við náðum Ían og Alexander inn og þá bara var ekkit aftur snúið fannst manni. Spila á mjög ungu lið, margir ungi leikmenn sem fá tækifæri liðinu. Ertu sérstaklega ánægð með það? Bara við verðum að gera það sko. Það var ekkit val. Þú veist, það er bara þegar maður fer yfir hópinn og skoðar aldurssamsetninguna og ég veit ekki hvernig Þór ætlaði að lifa af næstu 2-3 árin, höfum ekki gert það. Kostunum við að spila 17-18 ára leikmönnum er að þeir taka svo stór stökk þegar þeir fá tækifæri í meistaraflokki. Og það er ekkit bara hjá Þór. Það er bara ef að þú gerir slíkt í sama, séð þegar Stjörnun í sumar, að leikmenn taka stór skref eins og við sáum með hann Óla og Ísak. Þannig að við bara sáum það að þessi leikmenn okkur sem eru öðru flokki spiluð og fengu stóra rullu, þeir bara hoppuðu 2 ár fram í tíman eiginlega. Það eru svona, kannski svona þrý sem að fengi hvað mest aðtekli. Bjarni Guðjón, Kristófer og svo Aron Ingi sem fór út. Ertu sérstaklega ánægð með það? Ertu ánægð með alla? Já, bara ég hef nú nefnt að sko Ragnar Óli sem var elstaður í öðru flokki, hann kom inn í þetta mjög óvænt og stóð sig gríðarlega vel. Og svo erum við bara með aðra leikmenn sem eru kannski aðeins eldri eins og Birgir Ómar sem er fæddur 2001, alltaf gríðarlega efnilegu miðvörður og svo bara mjög margir strákar á þeim aldri sem eru þarna fæddir 2001, 2002 jafnvel. Þannig að það er að nógu að taka, þannig séð. Var einhver sigur sem, á þessu tíum sem var sætari en einhver annar? Það var kannski þessir útisigrar á móti Grindavík og Kórdrengjum sem að snýra þessu við hjá okkur. Við fengum þarna 3 leiki sem voru settir á 8 dögum og þessi 2 sigurleiki komum með stuttu millibili þannig í kringum Verslunarmarkina. Og þetta voru bara þeir leiki sem að held okkur uppi, við bara kláruðu það. En síðan var náttúrulega rosalega sætt að vinna bæði HK og Fylki hérna heima og þá svona sáum við hverju stóðum á móti þessum liðum sem eru að fara upp. Þannig að hérna, já, bara allir leikir svo sem sætt, en þessi er svona kannski sættastir. Akkur, það eru búið tilkynna 3 leikmenn eru farnir frá félaginu. Voru vonbrigði að ná ekki halda þessum þremur? Já, það er nú bara, það er nú í þessum tilfellum held ég nú að kærustunnar hafi ráðið meira, sko. Hérna, kærustunnar sem Elvas fekk vinnu á Ísafirði, svona mjög, mjög hérna specific vinnu. Og auðvitað vont að missa Elvar því að hann hefur verið svona tekið hann tíma að brjótast í gegnum byrjunarliðið og gerði það í sumar.
Ásgeir var vita eiginlega svona á miðju sumri, ég held að hún var nú farin að nota fjölmjöla til þess að kalla hann heim eða til útlanda, þannig að hérna, það var vitað og síðan með Halli þá var þetta eitthvað sem við okkur grunaði og hérna, við erum bara rosa vel undirbúni fyrir það því að hérna, hann var að spila á hæri kanti og bestasta annars Kristoffers er á hæri kanti, þannig að við erum eiginlega bara vel undirbúni fyrir það. En hefurðu vilja halda Halli? Já, þú veist, við höfum vilja halda öllum góðu leikmannum en svona eftir á að hyggja þá held ég bara að næsta skref hjá Kristoffer, hann var að spila vinstri kanti í sumar og það ekki hans besta stað, hann gríðarlega öflugur á hæri kanti, þannig að eiginlega bara held ég að það, þetta sé bara farsælt fyrir báða aðeila. Akkurat, hvað er svona, hvað viltu sjá Þór gera á næsta tímabili í deildinni, viltu horfa ofar? Já, auðvitað viljum við það, ég held að hérna, ég veit ekki hvort að ég alls ekki öll í deildinni að hugsa um þetta annað til fínt að setja það nema kannski í á leikni sem er að koma niður en hérna já, ég held að við séum sko, það sem er jákvæmt núna að við förum inn í þetta tímabil þó sem bara missa þrjá leikmenn að þá erum við með mjög sterkan grunn við mistum held ég ykkur á 12 leikmenn þarna haustuð undan þá var maður svona í svo mikill óvissu hvernig liðið yrði en núna þá þurfum við bara aðeins að kíkt upp í þessa leikmenn sem er að fara og sjá hvaða leikmenn hérna geta tekið þessi hlutverk þannig að þetta virkar svona allavega við fyrstu sýn svona miklu auðveldara Þá tilkynnt helgina að Valdimar Daði er með liðinu á næstumli hvað getur sagt mér hann? Hann bara ógeðslega skemmtilegur leikmaður hérna ég búin að fylgjast með hann svolítið lengi hann var hjá mér í hérna U15 á sín tíma og fljótur, teknískur góðar hreyfingar bara nútíma fótboltamaður svona hefur svona kannski silt svolítið undir radarinn hjá knattspyrnu áhugamönnum en hérna heldur henti bara okkur alveg gríðlega vel Hvernig er Fannaldaður svona að koma undan þessum meiðslu? Hörru, hann er allavega duglugur í ræktinni og er hérna, hann sé duglugur að minna mig á það, hann sé duglugur í ræktinni hann er hérna að hann segist alltaf að vera klár í apríl en hérna við verum að gefa honum meiri tími það en ég reikna með honum svona í maí-júni en það er bara feikilegu styrku fyrir okkur að fá hann inn á völlin Akkur, það hefurðu tekið ákvörðun hvort að Aron Birki verið aðalmarkmaðurinn á næsta tímabili? Það er svona eins og staðan í dag þá er það þannig við erum svona að skoða hvort að hérna, Auðun sem var svona backupmarkmaðurinn fyrir að fara á lán það er svona eitthvað sem að hann þarf að gera til þess að taka næstu skref og við þurfum að huga því og þá þurfum við að fá einhvern markmann með Aroni og svo bara spurning í hvaða geðaflokki sá markmaður verður í raun Hvernig, þú veist ég búin að spyrja út í árið með Þór hvernig er bara árið búið að vera á Akureyri? Æðislegt sko, ég er náttúrulega við erum í fjarðbúði og Hafdís og hérna, það hefur gengið bara rosa vel því að hérna, henni er líka rosalega vel hérna og mér veist nátt að fara stundum í bæinn en mér er líka bara rosalega vel hjá félaginu og náttúrulega bara ótrúlega fallegu bær og skemmtilegt að vera hérna þannig að það er ekki undan neina kvarta allavega ekki ennþá Var á einhverju tímabúti, þú veist, undanfarna mánuði eitthvað sem þú hugsa gæti farið frá Þór? Nei, ekki í sekundu sko ekki í sekundu sko þetta var náttúrulega eins og við sagðum sko, þetta var hérna bæði hérna vonbrigði og svo gleði þetta sumar en við vorum að hugsa þetta svona tvö ár þá myndum við setjast niður og skoða hvernig þetta væri búið að ganga þetta er vorsalega stuttu tími sem að ég verið með liði Nokkur aðeins að spyrja það sérstaklega út í tvær viðrögnir í sumar leikinn á móti Selfossi Já Hér heima þá virtist Gary Martin ekki geta keift sér rauðspjald og svo voru náttúrulega einhver furðulega atvik hérna á Selfossi sem að Hermann Helgi tók á sér rauðspjald Hvernig svona metur þetta eftir það? Hefur eitthvað sögum þetta að segja? Nei, ég raun ekki sko Fyrir leikurinn var náttúrulega bara leikur sem að við töpuðum en klúruðum mikið að færum og jú, ég held að allir sem að sá hann að leik vissu það og Gary Martin sjálfur að hann hefði átt að fá rauðspjaldi Seinni leikurinn er bara, ég held ég hafði aldrei lent í því að dómari hafi tekið hann 5 mínútur allavega sko að reka mann út af sem að einhver aðstoðadómari vildi meina að hefði brotið af sér og farsin í kringu það var alltaf að hann var ótrúlegu sko þannig að já, það er eitthvað sem maður upplifir ekki oft og við vorum með fengur 0 stig sem tveimur leikir sem er kannski svíður mest en þetta er bara svona, þú veist það geta verið einhver dómari mistök Akkurat. Ég hérna heyrði svo að Kristó er rosalega skemmtilegu karakter
Getur þú sagt mér eitthvað skemmtilega að sögja hann? Eitthvað svona, hvernig karakter er hann? Kristófer Kristjáns? Já. Já, þetta nú allt skemmtilega karakter, sko. Kristófer náttúrulega bara uník leikmaður. Það rosalega erfitt að staðsetta hann í svona íslenskt mengi, þú veist, hann smávaxinn. Ég svona líkt honum mikið við Ferrari bíl, þú veist, hann ógeðslega fljótur og við mældum hann í sumar og langt yfir 35 km hraða. Og hérna, já sem karakter, hann er ólíkur flestum í liðinu, hann er svona bæði kannski DNA-ið og fótboltinn og það sem hann hefur. Það er, ég held að taki tíma fyrir marga svona fattan. Mm. En sem karakter þá er hann bara húmoristi og skemmtilegur strákur, sko. Ég hef engar sérstakar sögur á honum. Að lokum bara, þú veist, að halda Kristófer, Birgi og Bjarnanguðin, er það erfitt að hafa komið einhver tilbúð í þá? Við höfum ekki fengið einhver bein tilbúð í neina leikmenn, ég held ég sé að fara rétt með það, en við höfum fengið töluvert að fyrirspjörnum allavega fjóra leikmenn í okkar röðum og við erum náttúrulega að fá líka stráka upp hérna 14, 15, 16, 17 sem er áhuga á þannig að hérna en það bara gott að vera í þorpinu þannig að hérna það allavega ekki að fara að gerast á næstinni. Heldur að sé tímaspursmál, hvenær þær farið? Heldur að geta ílinsetina lengi? Já, það vonandi þannig að hérna að mestu verið talað auðvitað Bjarna Guðun og hérna Kristófer því að þeir eru jafnaldrar Arons sem fór í sumar. Það bara svo dýrmætt að spila í meistaraflokki á sem aldrei og eins og staðan í íslensku fótbolta þá bara rosalega erfitt fyrir unga leikmenn að fá leiki í efstu deild. Þannig að hérna, við teljum við séu bara mjög góðan stað, þessi strákar. Takk fyrir það, Láki, og gangi vel á næsta tímabili. Takk fyrir það.